3. Yang pertama tempatnya di Rahmani, Yerusalem, malam Selasa Kliwon. Terus setiap Jumat keempat di Al-Insof, sama yang ketiga setiap malam Kamis Pon di Kalioso. Khususnya masyarakat Kalioso, insya Allah rutinan ini akan berjalan dengan istiqomah dan disokong masyarakat. Jadi karena saya maunya ini masyarakat, jadi supaya bergerak para pemuda Karang Tarunanya dan juga masyarakat. Untuk khusus saya Gus Munir tidak akan ngerecohi atau ngewohi, pokoknya sak gerak-geraknya masyarakat beri kalian Karang Taruna sak enaknya. Tapi makanya pas umpamane kok Karang Taruna nih dari parkiran kok hasilnya akeh, ojo gudang adila. Oh, pengen syukuran ojo gudang adila ya. Nila karisma lah kok. Oke. Guyon, aku itu musuh. Nggih, insyaallah ini acara selanjutnya dilanjutkan beliau Pak Anies memberikan motivasi kepada beliau. Kami sudah bersalawat ada Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin wa du'a'in la yustajabu laha. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi hidayatihi tan'adimu qulubat. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Al-Mukarram wal Mukhtaram yang kula hormati sesepuh, para kiai, para alim, para habaib, wabil khusus beliau Al-Habib Zaidan bin Haidar bin Umar bin Yahya. Semoga Allah panjangkan umur beliau fisihatan wa afiyah. Dan juga saya hormati para tamu undangan yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya dan takdim saya kepada beliau-beliau semuanya. Dan yang saya hormati juga seluruh panitia yang ikut mensukseskan rutinan perdana pada malam hari ini. Semoga Allah melimpahkan keberkahan kepada beliau-beliau. Dan yang saya hormati dari aparatur pemerintahan, dari TNI, Polri, Pak Lurah, Bapak RT. Dan yang tak lupa yang saya hormati para hadirin wal hadirat, para muslimin wal muslimat, para jumlawiyin, jumlawiyat, rahimakumullah. Amma ba'du. Alhamdulillah kita dikumpulkan lagi sama Allah Subhanahu wa ta'ala yang di tempat yang mardiyah, di tempat yang insya Allah diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diridhai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al hadza jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma. Dan tak lupa salawat serta salam kita haturkan kepada beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan sebab beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita bisa berkumpul bersama di majlis pada malam hari ini. Yang mana karena sebab beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengenal makna iman. Karena sebab beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengenal Islam, dan yang paling penting karena sebab beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengenal Allah jalla jalaluh.
Alhamdulillah, suatu keberuntungan bagi kita semua, karena tidaklah kita datang ke majlis malam hari ini kecuali hati kita telah digerakkan oleh Allah, kaki kita telah dilangkahkan oleh Allah untuk menghadiri majlis pada malam hari ini. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan izin lisan kita untuk selalu bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulama mengatakan min alamatil mahabbati ala nabi iksarus salati alaihi, daripada tanda-tanda cinta kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga kita datang ke majlis malam hari ini untuk menuntut ilmu. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ubudu aliman." Kata Rasulullah, jadilah kamu orang yang berilmu, jadilah kamu orang yang alim. Sekarang kalau jadi alim itu susah, harus menguasai seluruh fan ilmu, belum dari usul fikihnya, tauhidnya, tahribul hadisnya, mustalahnya, semuanya. Ubudu aliman, jadilah engkau orang yang alim. Rasulullah memberikan opsi lagi, kalau seandainya kamu tidak mampu menjadi orang yang alim, au muta'alliman, atau orang yang mencari ilmu. Kalau seandainya mencari ilmu masih belum ada waktu, sibuk pekerjaannya, diberi opsi lagi oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, au mustami'an, jadilah kamu orang yang mendengarkan ilmu. Kalau mendengarkan ilmu masih belum mampu, misalnya masih sibuk misalnya, Rasulullah lagi-lagi memberi opsi lagi. Kata Rasulullah, au muhibban, jadilah kamu orang yang mencintai ilmu. Walam takunil khamis fatahlik, dan jangan jadi yang kelima, kata Rasulullah, maka kamu akan celaka. Apa itu yang kelima? Sudah tidak berilmu, tidak mencari ilmu, tidak mendengarkan ilmu, tidak mencintai ilmu. Sekarang alhamdulillah kita menuntut ilmu. Ilmu apa yang kita beri pada malam hari ini? Ilmu mahabbah, ilmu mencintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan bersolawat. Mengapa ketika kita bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kok hati kita kok rasa-rasanya tenang, hati kita kok rasa-rasanya tentrem? Itu sudah dijawab sama Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi. Kata beliau, sholatan yattasilu bihar ruhul musalli alaihi, sebuah sholawat yang menghubungkan, sebuah sholawat yang menyambungkan antara ruh orang yang bersolawat kepada yang disolawati, yaitu baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ruh kita dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu bersambung. Apakah bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad cukup hanya bersolawat? Tidak. Kita juga perlu dan wajib mengikuti akhlak beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana akhlak Nabi dalam menjaga perasaan orang lain? Ini sering saya sampaikan. Bagaimana ketika ada orang Arab Badui. Badui itu orang Arab pedesaan. Orang Arab belum pasir itu namanya Badui. Waktu itu diceritakan orang Arab Badui itu tadi kencing di masjidnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian sahabat-sahabat semuanya marah kepada Badui itu tadi. Akan tetapi para sahabat tersebut ditahan oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, biar dia selesaikan kencingnya, kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian setelah selesai kencing Badui itu tadi, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
kencing badui itu tadi. Setelah selesai disiram, dihampiri badui itu tadi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah mendatangi badui itu tadi dengan wajah tersenyum, dengan wajah yang ramah, menasihati dengan pelan. Kata Rasulullah, ini masjid, ini tempat munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ini tempat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ini tempat zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu kencing itu di sana, bukan di sini. Ini rumah Allah. Kamu kencingnya di sana. Kemudian orang Arab Badui itu tadi saking bahagianya, saking senangnya, dinasihati dengan ramah, dengan wajah tersenyum oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang Arab Badui itu tadi berdoa kepada Allah. Kata orang Arab Badui itu tadi, Allahumma arhamni wa Muhammadan. Ya Allah, sayangilah aku dan Nabi Muhammad. Yang lain jangan ya Allah, sahabat-sahabat yang lain jangan ya Allah. Ini ada hadisnya. Jadi orang Arab Badui itu berdoa kepada Allah, Allahumma arhamni wa Muhammadan. Ya Allah, sayangilah aku dan Nabi Muhammad. Kemudian dikisahkan lagi, pernah suatu ketika Nabi Muhammad sedang bersama para sahabatnya. Kemudian ada satu orang datang kepada Nabi Muhammad SAW membawa hadiah buah anggur, buah anggur diberikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, dimakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, dimakan satu, dimakan lagi dua, dimakan lagi tiga, dimakan lagi empat, habis, dimakan terus oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ditanya oleh orang yang memberi anggur itu tadi kepada Nabi Muhammad, bagaimana rasa anggur itu ya Rasulullah? Rasulullah tidak menjawab, Rasulullah senyum. Kemudian orang yang memberi anggur itu tadi pulang. Setelah selesai pulang, Rasulullah ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, engkau ini padahal ketika diberi hadiah oleh orang lain, ketika diberi pemberian oleh orang lain, engkau itu selalu membagikannya kepada kami semua. Tapi kenapa anggur itu tidak ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab kepada para sahabat, anggur ini rasanya asam, anggur ini rasanya kecut. Kalau aku bagikan kepada kalian, aku takut saat kalian makan, wajah kalian itu berubah dan menyakiti orang yang memberi anggur tersebut. Inilah akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menjaga perasaan orang lain. Sampai Sayyidatuna Aisyah itu mentok dalam mensifati akhlaknya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai ada syair, mahna tafannana wasiquhu biwasfihi yahna zaman wa fihi ma lam yusafi. Mau seberapa banyak kita menceritakan keindahan akhlaknya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kita ini semua sudah tidak bernyawa, kita ini semua sudah mati, kita ini semua bumi ini sudah kiamat, kita masih belum selesai dalam menceritakan keindahan akhlaknya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu itu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh para sahabat, ya Sayyidatuna Aisyah, bagaimana akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Maka Sayyidatuna Aisyah menjawab, kana khuluquhul Quran. Adapun akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu akhlaknya Al-Quran. Mengapa Sayyidatuna Aisyah mengatakan bahwasanya akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu Al-Quran? Karena ketika ada sifat terpuji di dalam Al-Quran, ketika ada perbuatan baik di dalam Al-Quran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama kali menjalankannya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling sempurna menjalankannya. Ketika ada sifat-sifat tidak terpuji di dalam Al-Quran, ketika ada sifat-sifat tercela yang ada di dalam Al-Quran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling jauh daripada sifat tersebut. Bagaimana contoh kesabaran baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Pernah dikisahkan pada perang Uhud. Pada perang Uhud tersebut, paman Nabi tercinta
yaitu Sayyiduna Hamzah bin Abdul Muthalib itu dibunuh oleh orang kafir Quraisy yang bernama Wahsy. Wahsy itu ialah budak daripada Hindun bin Utbah. Hindun bin Utbah itu istri daripada Abu Sufyan. Pada waktu perang Uhud, paman tercinta Nabi Muhammad SAW dibunuh oleh orang kafir Quraisy yang bernama Wahsy. Kemudian para sahabat semuanya sebagian melaknat orang-orang kafir Quraisy tersebut. Sebagiannya lagi memerintahkan Nabi Muhammad, ya Rasulullah, laknat mereka, doakan mereka, laknat mereka ya Rasulullah. Lantas apa jawaban Nabi Muhammad SAW ketika diperintahkan doa tersebut, ketika diperintahkan laknat tersebut oleh para sahabat? Maka Rasulullah mengatakan, ma bu'istu la'anan wala syababa. Aku ini tidak diutus sama Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melaknat, untuk mencaci maki, untuk omong kotor. Wa innama bu'istu rahmatan lil alamin. Akan tetapi aku diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kasih sayang seluruh alam. Ini ialah bukti kesabaran baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya di dalam Al-Quran ada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dan di dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada suri tauladan yang baik. Di dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada suri tauladan yang baik. Oleh karena itu makanya sahabat-sahabat semuanya mencintai baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana orang-orang kafir Quraisy tidak pernah melihat seseorang mencintai seseorang seperti cintanya sahabat Nabi Muhammad kepada Nabi Muhammad, sampai dipuji. Jadi sahabatnya Rasulullah sampai dipuji sama orang-orang kafir, dipuji sama orang-orang Yahudi. Ketika ada salah seorang sahabatnya Rasulullah waktu itu dibully, waktu itu disiksa oleh orang-orang Yahudi. Ketika disiksa ditanya sahabatnya Nabi Muhammad, bagaimana jika posisimu saat ini kugantikan dengan Muhammad, apa kamu ridho? Sahabat tersebut ditanya oleh orang Yahudi. Maka kata sahabat tersebut, demi Allah, satu jarum yang terkena kaki Nabi Muhammad aku tidak ridho. Maka orang-orang Yahudi itu tadi mengatakan, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Aku tidak pernah melihat dahsyatnya cinta seseorang kepada seseorang seperti cintanya sahabat Muhammad kepada Muhammad. Bagaimana anak kecil saja di zamannya Nabi Muhammad cintanya luar biasa kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu dikisahkan ada anak kecil yang bernama Rubai'ah. Rubai'ah ini mungkin umurnya masih 9 tahun. Hobinya membantu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang mengambilkan wudhu Nabi Muhammad, kadang membersihkan rumahnya Nabi Muhammad. Umurnya 9 tahun. Kemudian Nabi Muhammad ingin memberikan hadiah kepada anak kecil tersebut. Dipanggillah Rubai'ah itu tadi. Saat dipanggil, Rasulullah menanyakan kepada Rubai'ah itu tadi, wahai Rubai'ah, kamu ini ingin hadiah apa? Wahai Rubai'ah, kamu ini ingin hadiah apa? Maka anak kecil tersebut menjawab, Rubai'ah tersebut menjawab, "Ati lewat ya Rasulullah, beri aku waktu ya Rasulullah." Ini anak kecil, umur 9 tahun, ketika ditanya, kamu ingin hadiah apa? Kemudian menjawab, "Ati lewat, beri aku waktu." Nah, kalau anak kecil zaman sekarang, mau hadiah apa? Sepeda, HP mungkin. Tapi zaman Rasulullah mengatakan, "Ati lewat." Gak mau mainan, gak mau pakaian, gak mau barang-barang yang berharga, gak mau hal-hal yang menyenangkan dia saat di dunia. A'tini waqt, kata Rubai'ah itu tadi. Kemudian Rubai'ah menjawab, ya Rasulullah, as'aluka murafaqatak fil jannah. Ya Rasulullah, aku hanya ingin bersamamu nanti di surga ya Rasulullah. Itu permintaan anak kecil umur 9 tahun saking cintanya kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mudah-mudahan kita pulang dari majlis ini akhlak kita insya Allah seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kesabarannya dalam menjaga perasaan orang lain. Dan
mudah-mudahan kita pulang dari majelis ini menjadi hamba yang soleh solehah. Mudah-mudahan kita ketika kita keluar dari majelis ini menjadi hamba yang alim. Mudah-mudahan kita ketika keluar dari majelis ini, ketika datang majelis ini dalam keadaan masih minum minuman keras, pulang dari majelis ini insya Allah jadi hamba yang soleh, jadi hamba yang alim, jadi walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Mungkin cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين نرضى بهذا الحبيب أعلن بسماوات الأرض ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل وجود النبي وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعز سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والقدرة كشفت بنا هذا المستور يبرز نوره كاملا في علم الظهور صورة فاق كل نور على من أتم الله عليه النعمة من خاص الأمة أن ينظر عند وفي أمة تأنيس لجناب المصعود ومشاركة لها في هذا السبات الممدود ومعهما من الحور الليل ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الباقية هذا الوقت الذي رد الله على حضوره وجود المولود فانفرق صبح الكمال من نور النمود وبرز الحامل المحمود مذنا لله بالتعظيم والسجود على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبالرحمة برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر أمتي سيدنا محمد. اللهم اغفر أمة الإسلام يا أهل السنة والجماعة. اللهم اغفر أمة الإسلام في بلاد إندونيسيا. اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وأخينا ومشايخنا ومعلمينا وجماعتنا يا الله. Khususan umat Islam dan kalian sosok bahkan ya Allah. Kali jambi ya Allah. Min balai dunya min balai dunya min balai dunya. Wa min adzabil qabri wa adzabil akhirah. Wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir. اللهم علمنا به القرآن وعلمنا به لا إله إلا الله وعلمنا من لدنك علما سلطانا نصيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفتح المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا مثل أولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل بلدنا إندونيسيا بلدة آمنة مطمئنة راخية واجمع شعوبنا على ما يرضيك يا الله. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلق محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semoga mewakili sedaya Bapak RT, Abang perintah kepada Polri dan seluruh Bapak Camat RT dan seluruh para sesepuh para alim ulama, para kiai, para habaib yang hadir pada majelis malam hari ini. Guru mewakili standar cakap senadan yang dapat dimanggulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil watan ya